Hais nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua no, zoo siab rov los ntsib peb sawv daws dua yom. Tsis muaj dab tsi thiab, lam los nrog peb tham ob peb lo lus me ua si saum no na yom. Muaj ib tug phooj ywg nws sau ntawv rau kuv hais tias kom kuv pab hais ib qho npau suav me rau nws na yom. Nws ua npau suav, nws twb sau ob peb zaug ntawd lawm yom. Nws ua npau suav hais tias nws cab ib tug nyuj mus noj zaub no yom. Ces tiag tiag ces kuv kuj tsis paub txhais li yom, kuj tsis paub txhais li cas thiab os, tab sis kuv lam hais ib qho me me rau koj na tus phooj ywg na. Yog koj ho tau los hnov lawm no los xws li hais tias qhov yog ces koj kuj khaws yom, qhov tsis yog txhob xav li cas na yom. Ua tsaug uas koj tseem pab nyiam, koj tseem sau ntawv rau kuv kom kuv pab hais thiab na. Tiag tiag ces yog tias koj ua npau suav es koj tab tom cab ib tug nyuj uas yog koj li mus noj zaub xwb ces nws tsis muaj dab tsi os, nws tsis muaj teeb meem dab tsi na. Nws yog ib qho zoo kawg nkaus li xwb os. Nws tsuas yog qhia tau hais tias yog koj ua npau suav li ntawd na yom, ces koj yog ib tug neeg uas nquag thiab muaj peev xwm na yom. Yam hauj lwm koj ua na yom, yam hauj lwm twg koj ua ces koj lub siab yeej xav tau lawm yom, koj lub siab yeej xav tau hais tias kuv yuav ua yam no no ces koj lub siab yeej xav tau li ntawd ces koj yeej ua tau li ntawd yom. Yog hais tias koj kws ua li ntawd thiab koj lub siab yeej xav tau zoo li ntawd lawm ces koj yam hauj lwm yeej yuav tiav raws li koj xav thiab mus lawm yav tom ntej los koj haj yam ua tau zoo tshaj ntawd thiab haj yam tau txais tej yam kev zoo tshaj plaws ntawd na yom. Vim hais tias yog koj ua npau suav li ntawd ces qhia tau tias koj kuj yog ib tug neeg nquag thiab ib tug neeg koj nyiam ua txoj hauj lwm twg ces koj lub siab yeej xav tau mus li ntawd ces koj yeej ua tau li ntawd na yom. Koj yeej xav ua ntej hais tias tej thaum kuv yuav ua yam no no tab sis thaum ntawd ces koj lub siab xav tau los koj tus kheej yeej ua tau li ntawd na yom. Koj yog ib tug neeg muaj peev xwm, koj yog ib tug neeg xav tau ua tau, hais tau ua tau thiab no na yom. Tiag tiag ces nws tsuas yog muaj li ntawd xwb yom, nws tsuas yog muaj me me li ntawd xwb thiab yav mus lawm tom ntej los yog hais tias koj kws ua tau li ntawd na yom, koj tus neeg koj yeej ua tau li ntawd ces mus lawm tom ntej ntxiv los koj lub neej koj yeej yuav ua tau mus li ntawd tag li thiab, koj xav tau xwb koj yeej ua tau na yom. Es koj rau rau siab siv zog thiab, siv siv zog ces koj lub neej yeej yuav tsum muaj raws li koj lub siab xav xwb na. Tsuas yog muaj me li no xwb yom. Ho yog hais tias koj sau ib qho hais tias yog tus dev los yog hais tias tus nyuj txaij no na yom, txaij dawb no na yom. Tiag tiag ces kuj tsis paub tias yog tus nyuj los tus dev no yom, tab sis yog tias yog tus nyuj txaij dawb no ces haj yam zoo na yom. Yog hais tias koj zaj npau suav, koj ho npau suav pom koj cab ib tug nyuj txaij txaij dawb mus noj zaub ces nws haj yam yog qho zoo na. Yog koj pom tus nyuj txaij dawb na yom, txaij dawb ces nws yog qho zoo xwb, koj yog ib tug neeg muaj hmoo thiab ua dab tsi los tej thaum nws muaj ntsis raws raws li yus lub siab xav na yom, thiab muaj hmoo ne, txhua leej txhua tus yeej yam li yeej hwm thiab nyiam yus na yom. Yam li yus hais dab tsi tej los zoo li lawv tsis tshua muaj xaiv muaj lus nrog yus thiab, lawv yeej muaj ntsis nyiam nrog yus hais lus tej na yom. Muaj ib txhia neeg ces lawv yeej nyiam nrog yus hais lus los yog lawv nyiam nyiam yus tus cwj pwm coj na yom. Ces yog tias koj npau suav pom tus nyuj txaij dawb li ntawd ces nws yog qho zoo xwb na, nws yog qho zoo kawg xwb, nws tsis muaj dab tsi na yom. Nws tsis muaj dab tsi, nws yog qho zoo xwb es kom koj tso siab thiab koj txhob txhawj thiab txhob xav dab tsi ntau yom. Tiag tiag ces kev npau suav no ces yog hais tias tej thaum no ces nws kuj raws li yus xav thiab. Yog tias koj ua ib tug npau suav es koj pheej nco ntsoov rau hauv lub siab na yom, koj nco ntsoov koj tus npau suav ntawd rau hauv lub siab tsis poj li, thaum twg los koj yeej nco ntsoov xwb no ces zoo li yog hais tias koj xav tias o tsam kuv tus npau suav no nws ho phem li no no ces zoo li tseem muaj ntsis raws raws li yus lub siab xav thiab os. Ces nws ho txawj muaj tej qho tsis zoo rau yus li ntawd na yom. Ces yus xav tias o yog kuv ua npau suav li no lawm es thiaj li muaj qhov tsis zoo li no vov. Tab sis tiag tiag ces kev npau suav no ces los ntawm sab ntsuj plig xwb na yom. Ib yam li lawv hais yog nws los rau ntawm yus sab ntsuj plig thiab tej ntawd xwb ces yus txhawj thiab yus ntshai xwb os. Tiag tiag ces ua tib neeg nyob ces yeej yuav tsum ntsib txhij ntsib txhua na yom. Txawm koj tsis ua npau suav los Tej thaum koj yeej yuav ntsib, ho tsis tag li ntawd los ib yam li kev npau suav no ces ntawm yus sab ntsuj plig na yom. Xws li tias hmo no koj pw koj npau suav li no ces tag kis nag kis tej no yom, mus ib ob hnub yav tom ntej ces koj yeej yuav tau ntsib ib qho teeb meem tej xws li teeb meem zoo. Yog koj npau suav zoo ces koj ntsib ib qho teeb meem zoo, yog koj npau suav tsis zoo ces koj yuav ntsib ib qho teeb meem tsis tshua zoo li ntawd na yom. Tiag tiag ces peb ua neej nyob ces nws zoo li ntawd xwb yom. Ces kev txhab txhais npau suav no ces tsuas yog tias yam li kuv tshawb nrhiav los ces kuv lam muab txhab txhais me me li no rau nej cov phooj ywg sawv daws xwb yom. Cov twb paub tshaj no lawm los ho thov pab sau ntawv thiab pab qhia yom, pab qhia kom kuv haj yam siv zog kawm thiab seb kuv puas txawj tshaj no yom. Ho yog tias cov ho tsis tau paub los ho pab txhawb nqa kuv thiab, ho saib kuv tshooj YouTube no thiab txhawb nqa kuv thiab na. Es ua tsaug ntau na, yog muaj dab tsi ces ho sau ntawv rau kuv hauv qab na. Peb mam sib ntsib dua os.